Ahal aduna khut thinduna taklakpa yum adu tamna lakle. Gate chawna khaduna leire. Haifet yenglamlaga prap changkhibaduda pari swai lawe. Hatu laktuna tondon babu khamna bu hotne. Nipa, kaino toiduba? Migi mung thugai gi hairo. Law. Ai, mase. Oi, nipa. Phuiman ba. Huh. Pari gi wata dabi tondon bana gam changkrabada. Pari su upai lekta matung inaragle. Gate adusu adum hangduna ngasinduna leirambani. Tapna induna changlakle pakhang anido. Yum adugi akoibada mangakna leiduna yenglaga. Pari tapna sole. Nupa khanbadi haine. Lekaidaga leisalaga yam singna yam nakna mayum paline. Yum adugi sumang yauragle. Haifet yenglamlaga khangko kawre tondon bana. Yum sibo kana lege. Mi leibro. Pari di maklak niklabani. Machinda sa sole marum. Mayum palabi nupidubo nang nangauri haidana sibu hek taunabra. Ngasi di soidre. Kuong lukutla amadi tiyaga hanba. Imong dagi lisabi amatuklaktuna. Kana. Tondon ba nupidu da haifet inglamlaga direct hek tahire. Nana makuthoro. Pari amak sa sole. Mauda chopi haibagi badanam amasu chaadoredana. Nupa adugi isam samnadaba wahayduda karino khanna ngakna yengle. Maningdagi parina nupi adugi mahong khangladuna. Yumse limbigi yum natabra. Nupi adu khangle haibago mangak hairamlaga. Oh, yani adum changbiro. Ai imabu kokthorake. Nupa anidusu changlaktuna mangolda thariba mora macha aniduda famtharae. Nupi aduna changkhibaga parina haire. Limbi kauthoro hairaga mama kauthorake kari lesabino sibo. Wa haiba loisinda khangai khangjinda amukso. Anuba. Oh, nate. Ai khangi. Noi limbi na mayum palise hanubada soiramani. Hujikiduna hanubadugi machanupi. Tondon makhumde adumaktumin leiri. Ngahaki matong mitsnana mamabu puduna thoglakle. Lembina. Bungo, kana no noibo. Tondon bana. Ine. Haina tondon ba imungi thongjelda amuk yengi. Aduga lembido unsinduna. Ine lembibo. Lembina. Aini ne lembi hairise. Noibu parton piba laklibro. Lembigi wahayduda pakhang anido ikhangkhangna lepkhale. Ine. Lembina. Haune. Karino nasado ipa pakhatlidubo. Nupa anidugi mataududa maningdagi mitsnaga thoibigado yengnaduna nukningba khangi. Tondon bana. Ine mi onareda. Sorry. Ine aikhoi mo. Wa makhatada pakhang anido chinboi chatpoi tauduna thokre lembina. Karino ne? Mataududa thongjil manungda leptuna yenglamba machin manaw anido wawa laukhay nokthoragle. Kuiraklabani thasana atangi mafamdagi tumina leisinkhibase. Adubu ngasidi itha thasadana thasana atangda call tawrakle. Atang haraubu nungaiba pokte. Adubu nakhaya masengna leibana faikhaladuna call do paikhatlagle. Hello, Thaza. Thasana. Dabra. Si khaktani makhatharakte Thasana. Amakto nase college lao. Thasana college haribase atangi college adubuni. Thasase handak 4th semester tharibani. Call thamkre panthaba tawda atang college chatnaba haiduna thoglakle. Kanada su hairamde. Mana mayumdagi thoglakpado. Thabaka chattabi leirabani masa khara ngamde haiduna. Adubu mahak thoglakle Thasabu unaba. Dress honglakte mana yumda leiramba dress adudane. Icham chamnani mana laklibado. College yorabada Thasada pau pikre. Library da lei hairakpadagi maso adum changlakle. Thasanade ngairamu hairakpani. Adubu ma ngairudre. Kudakta uningba wari saningbagi mayaina mahak adum laklabani library tamna. Hek changlakpaga leiramba security aduna kaurakpado Thausada adum changkrabani. Mamitna leiduna yenglakpada. Thiriba misak adu ubagi mahot kanano ama oina urakle. Lebliba magi maikai adomda Thoibi amadi Sinthoina laklibadu ubaga chapleptuna munna yenglei.
nakan oirapna mamai lukthaduna chatlibi Thoibida mamit kupni kaukhai yenglakpani. Kari mayaibu pubano masigi angang nupi macha ase hek upaga atang uyung ole machi leningde mitfam hongningde. Adumna manglingai thasagi ayakpa khonjelna kaino mangdana leiduba. Atang wakal khanglak lae Thoibide leiramdre Thoibige moho thasana makhol wawna nganglakpado oina tare. Kaino habanida aina sida changlakano haban natro. Atang makha tade tapna haire. Mafamse library room ni nangi khonjelgi tondo kitang nemtho. Nangna photo kapa changlaknabaso atai sidi mathau tawbani law mapanda. Si khakna hairamba adudagi adum thokre. Thasasu isaw sawna thoklae. Getlom tu oina punna thoklakle. Magi gari khamni tuki manakta changlaktuna gari kage tawbaga thasana. Ai nanga chapmina ningde. Atang soramuktang sangna hondoktuna kaino hairo nangna hainingbado. Thasana sat adom thosada haichilae. Ai nanga loina ningdre. Ngasidagi aingonda paw phorano. Nanga loina bada ai boring yam chui. Adagi chahisu nanga igade yam khetnakre. Adura haini habado. Phare adudi aisu chatlage lehokidra ai thilamura. Atangna thosada bamata ulakpaduda thaza pinglawe. Nupa mayamna mabu pamjabani ngaujabani haibagi napal aduga loinaduna hingjabi thazani. Aduna mana mirai bibada atangna so kaptuna adum tawno ai nangbu nungsi nang yauduna hingba ngamloi kaina hairakani haibagi asadani mana lakhibado. Adumna tawraklabaso mana yagadabadi leite. Adubu mikup adugi atangi mataw aduna magi igoda sokle. Sauna hairee. Nang nathindrasu ay sukhong pale. Nangumba nupasidine mikup haroi mayam pairakani khangaba. Nangama mangkrasu nangumba kaya kyani. Thasa igi inakta laktoise. Atang khumloige khanbani adubu wahai kharadi hairage khanduna masa pambaleshinduna yamna tapna monghadana haiba horee. Nang naingondagi lapthoki khalakpa mikupto ningsingidana. Adudagi aina nangbu kauba tamkhrabani. Nangonda aina kol hanjin hanjin tawramba numito. Adudagi matung tarakpada nangonda kolam uhanaso tawraroi lepkhrabani. Tawsa tawrakhidedana. Nangnagi khange nuksibase. Nanggumbi hojiki angang khana semdokningba matamda semdokpada loini yagani khanbra. Sengna haigi chummi. Ai nangba matam amada yamna nuksiki. Adubu mikup asidagide nangbu aina yamna hinadaba. Tukachaba nupi haibadu oikre. Ai mamangkibasida nangi ngahaki nungaihelabaso aigumba malakani haibagi asadudi thadokro. Wahai khradu hairambadagi chaplepki ningsinglai matam amada mafam asimaktada college nupi macha aduna thamoi sukna haikiba wahai khradu ningsinglakna wakhalda khanbana pelaktre. Sakhangdabi nupi macha adugi wahai khradu copy tawduna haiba horee. Masi masu khangjaho nangi nungaiba thibada nangba thamoi singna nuksijaba kana amadi nangi punsidagi punsi oina manglabani. Aigi wakhal khanda nungaina leirakpa ngambo ibiyo. Asikak haiduna garida kakre makut animakna steering paina machinda tapna soli. Lamlanbi oirabasu ngasidi nangbu hainingai lektana aina thagatli. Asuk thamoi soklaba thaudo aina nuksijaba misak amana aibu miraibagi chaitheng khangba ngamdraba. Waharaba mikup ase nangsu khangkiko pirangi palthingatuna nangna haikibugum aisu haigi ngasidi saksar-sida leiriba nupi kanabusu aina thasaba ngamlaroi nangna tana. Adumna wakhal manungda sairing thiringai getlomdagi Thoibi thoklakpadu urakle. Adudanata nakanda amukta ukhidriba nupa amasu leptuna Thoibida tana wari sajinbadu urakpada pisum khangnang naksinakhe. Leiramba maithonggi awab expression mangkiduna asauba khamanbagi maithongda sinkre. Khanghaude khudakta garidagi khangkum kumkhiba. Thasasu mafum adudagi chatlamdre asum leptuna leiramle. Adubu atang thasabu usiludre. Lapna leplibi Thoibi tamna gamgam changkraga Thoibina pairiba water bottle do tapmulle. Thoibisu ikhangkhangna atangda fatning lakpaga mapachana na bottle do makhum chena khumdabagi ising pathorakpaduna Thoibigi makhutta hichinbadagi hendoktuna makhongdasu hichinkre. Mabung luhen mangasidi college laktre
Chinglemban oina machal machabu college thinbirakpane. College yorabada magi hana matawgom library changduna lethokle. Sinthoisu nakanda famduna karino amakanna yengli. Matang adudani nahan nongma Thoibina thengjiluba library da thengnakiba nupa du changlaktuna makhoigi mayoknaba chair du da famlakpa. Nupi ani do lairik na mamai pumba khumjin lairambado tapna makhut sathaduna mamai fawba chingtharakduna lairik ki marumdagi chap manaba mityengda yenglae. Matawduda nupa do tapna nuktuna haire. Aiso sida famjagedana. Mamit phawbuda chingtharamba lairik do putharakduna table da tapna thamlae. Hoi. Chap manaba khonthokta amuktada punna hairakpane. Adudana hena nokningba fawkhre. Adubo tapna hanglae. Loyeni se twinla. Nupa adugi wahang aduda Sinthoi bap taraduna nuglae. Natteda. Nupa aduna nuglaga. Oh, sorry. Aidi maluba. Nupi ani do yengnaduna nugmine. Nupa aduna mukso. Loydi semester kayano. Junior di male. Sinthoi na. Second semester ni. Oh. Aina handa 5 semester thadoiba. Arts or science. Thoibina arts. Sinthoi na mo. Political science ta honors tawbani. Oh, aini economics ta. Ado ichal singi mingdi keki kauba. Aigi di punsiba. Sinthoi na. Aigi na Sinthoi. Aduga imanabisina Thoibi. Punsiba Thoibi da fat yengi amuktang. Oh, pazaro. Amuk yetpire. Anghang lay pabada. Thoibi nokfet tawna. Yeteda. Thoibi ki khonjel do tabaga punsiba Thoibi bu ngahak yengi. Aduga kari khalibano khangde nokfet tawke. Ahumdo wari makha sanadre mathau tawduna lainare. Ngahak lairaba matungda Thoibi ga Sinthoi ga sathokre. Punsiba su Thoibi hoina thokribaduda haifet inglamnaga magi lairik singdo sasalo shile. Aduga chenthorakle. Somda college ka canteen dagi ising bottle ama lauduna yawum ama thae. Thoibi aduga getlomda thoklakpada punsiba su sumthengnaba saduna amu kauree. Noi handriba. Sinthoi na. Hallani. Oh, lauba lakadra natraga gari macha yarakpra. Thoibi ki tamochona lake hairame ngasaido adu khangde. Tamocho haide. Punsiba gi chingnaba wahangni Sinthoi na. Mabung hanni. Punsiba noklaga. Oh, ado laani haira. Thoibi na. Khangde ngasai amuk aina hangbadadi thabak leire haire. Tamchada kolamda tawraga hangge. Haina khra chathoktuna call tawke. Mabung luhenbana asomdagi call paikhatappaga Thoibi na hana kauduna. Tamcha. Tombe kedore. Nang halaktriba. Halaktore kedorage. Tamochosu thabak chille haire. Ai kamai tawduino. Ngasai na ina ngasidi chatlurano haibasu nangna yade. Ai ngai leiridi kuirani. Itaw josta haikige ngahak leiro. Aduga Sinthoi leiba natra nangga punna. Hoi, khra thuna haiko. Ai kuina lepatalle. Natragana line doina halagera Sinthoi ga punna. Thoibi kumlakte luhenba waptaraduna. Hoi, se ngahak ngairo minute 30 ai haikrage. Thoibi na mabunga wari saringai somdasu punsiba ga Sinthoi ga wari tawri punsibana. Kanano tamcha haina. Mabungni. Oh, machimanao kyano Thoibi gi ba. Marini, nupi ani, nupani, Thoibi na tombi. Punsiba maga kitang nomi. Thoibi so wari lewaraduna changlakle. Water bottle do makhum leithok na. Tamcha lani ngahangai rese. Punsiba bap mentada. Nabung lamaso. Thoibi isam na. Sinthoi na mo. Tamcha na tamchagi mamanaba. Oh, naidi khanbu khaludi. Thoibi sidi mabung mayamgi amata yauchabe machal thabani ne ohirmise. Punsibagi fagi eduda ahomdu noklingai mikaptani. Ikhang khangauda atangna gangom changlaknaga Thoibi na pariba water bottle do tapmunle. Thoibi su ikhang khangna atangda fatninglakpaga mapachana na bottle do makhum chetna khumdabage ising pathorakpaduna Thoibi gi makhutta hijinbadagi handoktuna makhongda so hijinkre. Ifing na Thoibi maning halli. Adubo maningda nungkhra chawtak tawba ama leirambaduna amuk lungna haithage tawbaga nakanda lepliba punsibana Thoibi gi makhwang mapada makhutna ngakpirakpa.
ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫